Bonan tagon, ĉi tiu estas mia video por la tagoj 4 kaj 5 de defio de 30 tagoj Esperanta versio. Kaj la demandoj estas: demando 4 estas: kiu estas via plej ŝatata Esperanta kanto kaj kiel? Mi ne havas plej ŝatata Esperanta kanto. Kiel mi trovis mi ne trovis multe da kantoj en Esperanto, sed mi trovis kanto For de Chelsea Ray Moses kaj kantoj tradukitaj kiel Adele, Hello. La teksto de Adele, de canto de Adele, estas bele tradukita kaj ĝi sentas sin natura. Mi ŝatas ĝin. Bone. Demando 5. Ĉu vi ŝatus ŝanĝi Esperanton iel ajn? Kial aŭ kial ne? Mi ne ŝatus ŝanĝi ĝin. Ĝi estas bone konstruita lingvo. La sola escepto de la reguloj estas la nomo de Esperanto. English language estas la angla lingvo, French estas la franca lingvo, Esperanto estas Esperanta lingvo, sed ĉiuj parolas Esperanto.